Nerve for Thy album, mi swag fyr, pa fath o respons chi wedi cael? Wel, yr album i glant oedd hwnna, holl anifeiliaid y goedwig, a mae wedi cael sylw anhygoel am gan ni wedi chwarae cwpl o gigs efo'r canion plant, a mae'n hyfryd gweld plant yn canu'r geiriau nôl at ni, ac yn, ie, mae'n just wedi just gafael yn yma, wedi, yeah, cymryd ni Nes i weld ar Twitter bod chi'n rhyddai album newydd, ydych chi? Neu gweithio cwpl o ganeuon newydd? Da ni bron iawn gorffan album newydd bon. Album difrifol. Ie, dim album bon, album ni gweld chi. Mae'n 10 can wedi bod ar ni, ac rhan fwyaf o hynna yn rhai hollol newydd bon. Da ni bron iawn y gorffan ni, ond da ni yn gymryd hyn eitha ar ddeg a byddu allan erbyn mis Tachwedd. So gyda'r album newydd yma, yw hwn yn newidiad i y ffordd mae Plu yn canu? Yw yn wahanol i'r stwff gwahanol Cymreig? Neu yw yn stwff vaib newydd i'ch cerddoriaeth chi? Mae'r album newydd efo naws gwahanol yr un gynta. Mae'r un gyntaf lot mwy acoustic, lot mwy byw, mae hwn lot mwy produced, lot mwy o heinau arno fo. Da ni wedi cael bach mwy o ryddid i arbrofi efo syna newydd ar y studio. Da ni chwarae yn fyw efo keyboard, treol da ni arfer chwarae efo cordion. So ie, yn gyffredinol, dwi'n meddwl mae'n swnio fwy pop. A dwi'n meddwl hefyd bod yn yr album gyntaf oedd o yn just cyfuniad o'r holl ganeuon oedd wedi disgwennu ers y cychwyn, ond efo'r ail album, dyn ni wedi bod yn dewis a deffol lot mwy, a mae'n fwy fel album yn ei gyfanwaith na yn lot o ganeuon o'r wahân. Chi'n mynd i gannu can naw off album hen o'n ei feiliau dy goedig, ych chi? Na, da ni mynd i wneud can o'n ei album newydd. Alright, good. Mae'n cyfer ydi o. O, ie. Felly, Take it away, guys. Yeah, that's not time.